pandangan atau pendapat saya, Saman akan gagal. Dan Safi Abdal akan gagal menang. Satu, TYT telah mengatakan Musa Aman tidak sempat membawa dia punya ST ataupun apa itu aku janji yang dikatakan 33 orang. Jadi satu. Kedua ialah sebelum Musa Aman mengatakan yang dia akan apa itu, Safi Abdal sudah jumpa TYT bersama peguam Sabah, itu Brandon Kate. Jadi saya rasa lagipun benda ini sudah berlakukan begitu lama. Itu pandangan saya saja. Oke, sekarang saya mau tanyalah pasal mungkin kita punya pilihan raya negeri ini akan diadakan juga dalam bulan 9 ini. Jadi bagi pandangan tuan lah sebagai salah seorang otai dalam politik sekarang ini, adakah PRN ini perlu atau tidak dalam keadaan sekarang ini kita musim COVID-19 ini? Kalau mengikut secara logiknya kan, sepatutnya sampai kita harus habiskan sampai 5 tahun. Iya. Betul. Tapi semenjak warisan apa ini mentadbir negeri, banyak kacauan. Sejak berkaitan dengan pergi mahkamah Turun naik mahkamah lah. Jadi apabila pergolakan politik di Putrajaya, yaitu langkah serius berlaku. Jadi landscape politik negara tidak begitu menentu. Dan apabila kes Musa Aman 46 kes telah dilepaskan, tidak di apa, Musa Aman mungkin telah berjanji dia akan dapat menawan Sabah. Dengan itu banyaklah cerita di sana, pujuk-memujuk, dan akhirnya bikin terkejut juga. Tiba-tiba 13 adun yang asalnya mereka ini bukan warisan, memihak kepada warisan. Dalam keadaan ini, Safi Abdal CM pada mulanya tidak sangat yakin yang mereka tidak akan dapat. Tapi dengan keadaan yang diganggu sini, mungkin adalah benda-benda yang ditawarkan. Jadi sebenarnya keadaan ini betul. Dan kalau tidak dibubar begitu cepat, mungkin berlakunya apa ini, pertukaran kerjaan dengan cara begitu. Jadi itulah pandangan saya. Jadi mungkin lain-lain orang ada pandangan yang tersendiri. Jadi bagi tuan sebagai otai dalam politik, rasanya langkah Safi Abdal membubarkan dewan itu adalah satu langkah yang bijak lah. Ya. Sebelum PRU 14, warisan pada masa itu ialah pembangkang. Ya. Dalam pembangkang banyak manifesto, banyak janji yang dia telah buat untuk rakyat Sabah lah. Sabah lah. Apabila sudah memerintah, satu langkah, satu titik permulaan yang baik. Dan ramai sudah dapat merasai terutamanya penduduk luar bandar, terutamanya penduduk luar bandar, di mana geran-geran tanah telah dikeluarkan dan penduduk telah merasai jadinya faedah. Dan dalam pada itu memang wajib dan bijak Safi Abdal telah membuarkan mengembalikan kuasa kepada rakyat. Jadi saya rasa rakyat masih menyokong parti warisan Safi. Dan memang dasar Safi Abdal lebih baik daripada kota-kota menteri yang sudah. Jadi
kami pihak OTOT warisan ini pastikan warisan akan menang. Lawan tetap lawan. Oke, untuk pilihan raya yang akan datang ini, Kalau jadilah. ya sekiranya jadi, berdasarkan kita akan tunggu keputusan Saman dan pengusaha aman terhadap kerajaan dan PYP. Dan sekiranya pilihan raya dijalankan untuk Parlimen 168 Kota Marudu, kita ada 3 kawasan, yaitu yang pertama N5 Matunggung, kedua N6 Bandau, dan ketiga N7 Tanding. Jadi jangan silap, itu adalah persempadanan dan kawasan yang baru. Yang baru punya itu, yang Iya, terkini yang terkini. daripada SPR. Ya, daripada SPR. Oke Tuan, sekarang kita sudah ada persempadanan baru. Jadi untuk yang N4 Matunggung ini, sebagai salah seorang pemerhati dan penganalisis politik tempatan juga lah. Oke, apa peluang parti warisan di sana tuh, dan siapakah agak-agaknya calon yang sedang disebut-sebut sekarang ini? Oke, terima kasih. Kita kembali kepada sebelum PRU 14 yang lalu ya. Parti warisan ini adalah parti yang baru pada waktu itu dan memang menjadi pembangkang yang dianggap lemah. Jadi keputusan PRU 14 itu ketiga tempat ini warisan telah tidak mendapat sokongan yang begitu apa. Namun terdapat PDM di P168 ini di mana warisan itu mendapat pundi yang agak memberangsangkan. Untuk untuk PRL kali ini di N5 Matunggung nih kita tidak begitu dapat pasti, sebab sebelum ini pun parti PKR, parti DAP, parti APO, PBS masing-masing mau merebut ataupun mau bertanding. So kali ini untuk ketiga-tiga kawasan ini kita nampak masing-masing melobi. Ya. Pihak warisan pun melobi, pihak APO mungkin di sebelah yalah pihak kerajaan PN ini mungkin PBS, mungkin juga PBBM, untuk untung. Jadi kita tidak dapat pasti siapa yang jadi calon dan ke arah mana. Apapun terjadi, jika bersatu hatinya penduduk pengundi N5 Matunggung ini, kita rasa warisan tetap akan menang. Ada peluang lah. Ada peluang. Jadi untuk DUN baru N6 Bandau, saya rasa, dan saya memang salah seorang daripada pelaksana ataupun gerakan-gerakan untuk menyebarkan warisan ini, kita rasa DUN 6 ini warisan akan dapat kawan. Siapa dia punya agak-agak calon di sini Tuan? Ya, memang ramai calon yang lobby-lobby, tapi pada masa ini kita akan kita tetap dan ialah 100% menyokong dan mencadangkan yang berbahagia Tuan Majamis Timbuah sebagai calon N6 Bandang. Dan kita yakin ya, pada semua penonton di sana, pastikan yang kamu mesti undi warisan untuk memenangkan, membanyakkan dun-dun kita ya. Dan peluang-peluang kita ini bukan setakat ini saja, perjalanan kita jauh lagi, dan kita haruslah mengenepikan parti-parti lain, sebab dasar presiden kita, dasar kerajaan kita ini memang menjaga kesejahteraan rakyat. Oke Tuan, untuk DUN N7 Tanding, macam mana Pak cerita dia? N7 Tanding sebelum PRU 14 kita juga tidak tepat menyumbang kursi kepada kerajaan negeri Sabah, yaitu kerajaan warisan. Namun pada kali ini, walaupun kalah pada PRU ke-14, kali ini kita jangka dan kita harap warisan akan dapat kemenangan. Setakat ini calon-calon kita tidak dapat pasti, tetapi calon-calon yang disebut
si pihak warisan ini disebut-sebut ya, Ya, ada. bukan Yang sedang melobi lah. sedang melobi kah, tidak melobi kah, ialah termasuklah mantan apa yang kita bilang calon Dato Benten. Datuk Bentin, Oke. ya. Dan juga mungkin mantan PPM Puan Sunji Puan Selapan. Sunji, ya. Ya, mungkin juga ada yang lain-lain lagi dan kita tidak tahu dan kita tidak pasti siapa yang akan dapat dicalonkan, ya. Tapi selagi kita sedar, orang Bukit, orang mana-mana sedar, kita akan pastikan Parti Warisan akan menang. Jadi penonton di N7 Tanik jangan lupa, kita mesti menang sebab banyak sudah geran-geran tanah akan ataupun sudah dikeluarkan untuk kita semua. Jadi kita harap tetap lawan, undilah Warisan. Jangan lupa untuk subscribe dan like channel YouTube. YouTube Sembang Kopi. apa itu? Sembang. Kopi Panas. panas oleh Sifu Akulasi. Iya. Jangan lupa ya. Untuk makluman, ini adalah pengacara-pengacara di peringkat kampung, peringkat atasan, peringkat negeri juga. Jadi apapun kita harap Isu-isu yang kita bawa lah isu-isu yang kita bawa ini di dalam Sembang ini Sembang ini mendapat perhatian dan memberi manfaat juga memberi manfaat kepada semua orang. Oke. Terima kasih. Jangan lupa undi Parti Warisan. Tetap lawan. Ini kali lah. Jangan tunggu lain kali.